איזה כן, נו, את לא נתחרפית. אה, אילן. מה? אנחנו לא נראה אחת לשנייה עכשיו איזה 3 שנים, לפחות שיהיו לנו כמה זיכרונות עוד. אילן, אנחנו מכירים כל כך הרבה זמן, זה ירגיש כאילו אני עושה את זה עם אח שלי. כשבאתם על השניים שטבעו שלשום? כן. אחד מהם היה מדריך שחייה. מה הקטע של להיות מדריך שחייה אם אתה בסוף טובע? יא, בזרמים כשהם תופסים אותך. אין לאף אחד איזו תוכנית לעשות כסף לפני ספטמבר? למכור גלידות. למכור את השירים שלך. למכור את הגוף שלך. Ha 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 ha